Rod do ene, rodo mai rongo ene guribar ekka hom porane hoi. Jai hok, tomatte Bimolor je video bana lage, itte mui sange tumi aji uji thago, mono hujiye thago, karon ajili mono jibanu dongso on. Virus, bacteria, jibanu, kitanu, inanu, kinanu, mane nanu aju, bek ulot palodon. Jai hok, ghotona ani jade jade hom bai ecche, thama thami nei. Thama thami nei. Ghotonagan olode gelle redot bejal, ekkan bejal oye mor. Bejal bolte iya, mui do goronge ai sini, bara do, bara. Gelle redot mor ex girlfriend-o gorot jiyonge. Ex girlfriend-o gorot sur gurinei. Phone-odi hoda hoye, hoide ai poran. Te mui do ekdom mane palle palle full pickup-e jeyong. Jei jai, ojo mone, ta be agede. Happe, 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 happe engiri jate jate. Ta be dekke, dekke. Dei tagolan dide mela. Mor ar ekkatte no laga, palle yonge. Hola gaj ikke olode, hola gacche pocchen. Hoda hoye gudi. Akke do homor sini gilun noi mor. O baba re baba. Ar na, ex girlfriend ni. Ex girl, mui nijei ex oi jang olode. Lagi dusin. Yulun. Mo mokko bala mor dorkar nei ex girlfriend ne pele pele guribar. Bhei bon lok, tumi ono goccho. Jeye jeye, je jingani jeye, se jingani jeye, jel no goccho. Songsarot bejal oise. Baba, mui na ar ekkena toba toba, tukku.